Hai teman-teman, buat teman-teman agar tidak ketinggalan informasi dan tip dari saya, jangan lupa subscribe. Hai guys, oke teman-teman, untuk kali ini saya mau kasih tip yaitu tentang web yang menyediakan konten audio atau teman-teman bisa gunakan nanti kalau untuk membuat konten yang ada di YouTube atau di IG atau yang lain. Nah, di sini downloadnya juga cukup gampang, teman-teman bisa langsung klik kemudian download. Nah, kemudian kategorinya juga banyak banget di sini. Kemudian gak hanya cuma audio saja, tapi di situ juga ada template video dan lain-lain. Yuk, kita cekidot saja. Nah, teman-teman, nama situsnya atau nama webnya adalah mixcheat.co. Jadi teman-teman langsung ketik saja di Google mixcheat.co, teman-teman langsung masuk ke halaman situsnya. Nah, di sini teman-teman akan diberikan satu laman yang di sini banyak banget pilihan ya, sound effect ya. Teman-teman bisa gunakan untuk opening gitu kan. Nah, kemudian di sini nggak cuman sound effect saja. Di sini juga ada music, ada template video, bahkan di sini ada template untuk kalau kita membuat project di Adobe Premiere Pro, After Effects, Final Cut Pro, DaVinci Resolve. Nah, banyak banget ternyata teman-teman. Dan di sini juga ada template untuk transition, ya, network, teknologi. Ini jenis-jenis atau kategori yang teman-teman bisa pilih. Ya, di sini juga ada template video dan kualitinya tuh bagus banget teman-teman. Nah, apakah itu di sini itu benar-benar free? Yes, benar-benar free teman-teman, dan downloadnya juga nggak susah. Downloadnya itu gampang banget ya. Teman-teman download tinggal klik saja di navigasi yang berwarna hitam ini, kemudian diklik dan teman-teman langsung ke download. Contoh ini adalah sound effect atau audio yang teman-teman mau download ya. Contoh teman-teman langsung download saja, save, dan teman-teman sudah mendapatkan secara free. Bagaimana teman-teman? Nah, kalau teman-teman pengen lihat juga di sini juga ada ya konten untuk project video dan bagus-bagus banget. Dan bisa pilih template-nya, dan teman-teman contoh di sini juga ada musik untuk teman-teman buat inspirasi ataupun buat teman-teman buat konten gitu ya. Buat suara background, musiknya kan oke banget ya. Nah, itu teman-teman satu web yang menurut saya ini recommended banget ya. Teman-teman bisa dapatkan sound effect secara free, music, template video, kemudian teman-teman juga mendapatkan template Adobe Premiere untuk project Adobe Premiere, After Effects, kan, Final Cut Pro. Ya, oke teman-teman, silahkan dicoba dan kunjungi situsnya mixkit.co. Oke, sampai ketemu di tip berikutnya teman-teman.